Hello sir, good evening. Good evening diri sa Pilipinas. Siguro sir, morning diha sa Amerika. Di ay sir ang akong pinamalit ganiha sir. Kaning bugas sir, bugas na namon idaan. So wala na ako nagpalit sa bugas. Ang kini na lang ang mga grocery akong ipalit. Kay durudaghan pa naman na sila ang bugas. Palit ko tubig, grocery, pambaon sa akong anak. Mao ni tanan sir ang ako napalit. Sabon, mga lamas, drinks, kini sir, noodles, dilata, sabon pangpaligo, shampoo. Okay na sir. Amo ni amon nga, amo ni ako napalit ganiha. Thank you kaayo sir nga aka gigamit sa Ginoo nga maka-share sa imong blessings sa mga katawhan nga gakinahanglan. Salamat kaayo sir. Ang Ginoo ra sir mabalik sa imo sang blessings. Yan sa din ikaw nagatabang pud sa mga katawhan. Ang Ginoo kabalo magbalik sa imo nga blessings. Tungod kaayo sa kayong Sir Edward Bation from America. Salamat kaayo sir. Ako si Flordit Fernandez ug ang akong bana si Luciano Fernandez, naka baton sang panalangin gikan sa Amerika sa through kay Sir Edward Bation. Mao ni ang amo nga napalit sa iyang blessings nga gin-share kanamo, gigamit sa Ginoo sa pag-share sang blessings sa mga katawhan. Salamat kaayo Sir Edward. God bless. Daghan pa ka sir makatabangan nga mga katawhan nga gakinahanglan sa imo tabang kag share blessings. Salamat sir kaayo sir. God bless. Salamat. God bless sir.